Gerak! Kumpul. Bawa bendera kebesaran. Siap. Laksanakan. Kasi serahkan bendera kebesaran Kota Ambon dari Kapitan Pataka par Bapak Sekretaris Kota Ambon. Bapak Sekretaris Kota Ambon disilakan kembali ke tempat. Live channel. Pindah dalam muka ini juga ya? Iya, iya. Iya, Pak. Gap! Gap! Maju! Jalan! Ulang gerak! Jalan! Untuk kita semua, shalom. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Tabea, saya Bupati Gubernur Maluku mengucapkan Selamat hari ulang tahun ke-447 Kota Ambon, tanggal 7 September. Bandera Kabasaran Kota Ambon maso dalam Lapangan Pareang yang dapa kawal dari pasukan Cakalele, maso dalam Kayang Gandong, dapa pegang dari Jojaro Ngare Kota Ambon. Pake pakeang daerah deng formasi yang bawa bandera Kabasaran 447 yang menggambarkan umur Kota Ambon ka-447. Upune Kota Ambon, silakan ambil tampa di mimbar. Biking siap pasukan. Sesuaikan, sesuaikan. Gerak! Bisa naik, naik, naik. Naik, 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 naik. Kasi serahkan bandera Kabasaran Kota Ambon. Haluan jalan. Jalan di tempat. Gerak. Ina, deng ana baroa, samua su siap mo iko upacara parayaan hari kajadian ka-447 Kota Ambon. Ator akang, Kapitan. Ator akang. Tamang Forkopimda Kota Ambon. Hormati kepala-kepala bank instansi vertikal. Hormati juru tulis Kota Ambon, para staf ahli, para asisten, dan para pimpinan organisasi perangkat daerah Kota Ambon. Kalau bilang ale orang Ambon, mari kasi yang terbaik par Ambon manis. Dirgahayu Kota Ambon ke-447. Give to Ambon. Berikan untuk Ambon. Kasi par Ambon. Kasi for Ambon. Jayalah Ambon, sejahteralah kota. Gerak! Utune Kota Ambon kasi bandera kabasaran Kota Ambon. Upacara perayaan Hari Kejadian Kota Ambon su kelar. Laporan selesai. Bubar akang. Bubar akang. Mari katong lia jejaring Mongare manyanyi deng ana-ana Kota Ambon bermain ukulele par katong samua.